سلام. شاعر چی زیبا گفته است: در سفر آدم شود مرد بتون، پیر در یک جا شدن کاری درخت. بیننده زکی تلویزیون سفینه، ما مسافه را طی نمودیم تا شما را به مکان خوشباد و هوا بیاریم. این شما و اینجا هفت گل. مردمی محلی برآورده که زمانی در این دره آهنگر سکونت داشته است که صاحب 7 دختر نازنین بوده است. روز حاکم این مرز دختری خرده آهنگر را دیده به او عاشق می شود. پدر دختر راضی بود که او را به نکاح حاکم درآورد، ولی خود دختر به هیچ وجه نمیخواست که همسر این مرد پیر گردد و دختر زیرک به چنین قرار آمد که برای به شوهر برآمدن نزد خواستگاران شرطهای خود را میگذارد، زیرا باور داشت که حاکم پیر از اجرای شرط او هیچگاه برآمدن نمیتواند. حاکم سالخورده گویا از نیروی عشق بال و پر گرفته باشد که شرط گذاشته دختر آهنگر را در ظرف 40 روز به جا آورده یک قصر زیبای طلایی بنیاد نمود. دختر جوان چاره دیگری نیافته در روز توی با لباس عروسی از بام قصر خود را به زمین می‌افکند و جان می‌دهد. گویا در جای ففت او کلی میجگان پیدا شده، کلهای دیگر از اشک خواهران او به وجود آمدند. حالا باشد 7 کل پی هم آبشار هستند و رنگ هر کدام آنها از هم به کلی فرق می‌کند که این فرقیت اساسی آنها از دیگر کلها میباشد. چون این قصه ها اطراف این مکان زیبا زیادند، اما ما این نوبت دنبال حقیقت آمدیم تا به شما از نزدیک زیبایی این مکان را طریق اکران های تلویزیون نشان دهیم. نیم ماراتون بین المللی کوه اکو 7 گل 2026 مراتب پنجم است که سیاحان خارجی و داخلی را گرد هم آورده است. بار اول این ماراتون سال 2021 برگزار گردیده است و امروز علاقه شماره اشتراکچیانش به 200 نفر رسیدند و مهمتر از همه این تأثیرات سیاحان می باشد که همگی آنها از زیبایی این مکان در تعجبند. Меня зовут Хельмут, я из Латвии, это у нас Северная Европа. Путешествую я уже 389 дней. 10 июля 2025 года я начал свой путь в Киргизстан. Страна, из которой я вышел, была Великобритания, где я жил последние 12 лет. И когда я понял, что я хочу что-то менять в своей жизни и не хочу жить такую жизнь, какую я жил, я решил, что пора что-то менять. Когда начинаешь доверять жизни, идешь с потоком, ты встречаешь очень много хороших людей. И ты понимаешь, что ты открываешь себя для возможностей. И 5 дней назад я пересек границу с Таджикистаном. Страна, которую я очень долго ждал. И как турист я бы мог и раньше сюда приехать, да, но всегда другие страны были ближе, да, где были горы. Да. Но когда я уже понял о своем путешествии, что я пойду в Киргизстан, и я иду через Таджикистан, и знал, что территория Таджикистана 93% покрыта горами, я знал, что это страна, где я хочу быть как можно больше. И 4 дня назад, когда я встал возле перекрестков, где знак горы Фан и 7 озер, я стоял и задавал себе вопрос.
Ты же понимаешь, что там будет красиво. Ты же понимаешь, что люди советовали тебе приди сюда. И я сказал себе, хорошо, я высплюсь возле реки Зеравшан, и утром проснусь и пойду в сторону этих озер. Да. И когда я пришел сюда, я понял, что я пришел в такое место, которое очень сильно резонирует, да, из-за природы, из-за спокойствия, да, какое здесь. И, как оказалось, из-за всех людей, которые приехали на эти соревнования. Хоть я и не приму прямое участие, да, но я познакомился с столькими добрыми людьми здесь, да, пообщался и понял, да, что народ, да, в Таджикистане и в Центральной Азии очень гостеприимные, открытые люди, что я не так часто вижу в Европе, да, потому что в Европе люди зациклены на что-то другое, да, а здесь люди всегда любят общаться и спросить, как у тебя дела, как ты себя чувствуешь, да, им это важно, да, не только спросить, а реально понять, как ты, да, и сделают для тебя все, чтобы ты себя чувствовал так, что никогда не забудешь. И из-за этого через Центральную Азию и через этих стран хочется двигаться медленнее, да, и ты понимаешь, что ради этого стоило ждать столько месяцев, чтобы наконец-то добраться до Центральной Азии и просто наслаждаться, да, людьми, менталитету. И так, как я внутри себя чувствую, что я хочу быть таким человеком, простым, да, и открытым. И с той простотой и открытостью я себя чувствую как дома. ассалому алайкум. мо аз узбекистон омадем. Ин аввалин сафари мо ба тоҷикистон аст. Ростӣ аз ҳама чиз хеле мутаассир шудем. Фазои чорабини табиати нотакрор ва манзараҳои зебои ин ҷо воқеан дилрабоанд. Пас аз омадан аз Узбекистон вақте чунин табиати зеборо дидем, воқеан худро орому болида ҳис кардем. ин ҷо маконест ки инсон метавонад истироҳат кунад ва аз зебоиҳои табиат лаззат барад. ин нахустин иштирок ва сафари мост, вале аллакай ният дорем ки дар оянда низ ҳатман боз ба Тоҷикистон биёем. ба ҳамаи ташкилкунандагони чорабинӣ барои сатҳи баланди баргузорӣ ва меҳмоннавозии самимӣ изҳори сипос мекунем. муносибати гарму дӯстонаи мардум ба мо хеле писанд омад. умуман Тоҷикистон ба мо хеле мақбул шуд ва аз ин сафар танҳо таассуроти нек бо худ мебарем. Салом алейкум, манам номам Дониёр. Мон аз Ӯзбекистон омадем. Мон эко марафон ба обши 6 кас омадем. Аммо мо айн пеш ҳама марафонои амин Ӯзбекистон ба қатнашка омайсем, ҷа ба якумсика омайсем. Ҷа атмосфераш мон ба ҷудаяам маъқул шуд. Ҳозирча 4 та кӯла дидем. Кӯли якум, дуюм, сеюм, чорум. Бо 3 та кӯла дохат умрӯз чағ мезанем, насиб бошад. Мон ба ҳавош маъқул шуд. Сони меин кӯҳо, атмосфераш, обаш топ-тоза. Сони бо чияш? Мезанин атмосфери хушрӯ, палаткачо. ҳама чиз маъқул. марафони мазкур бо ташаббуси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. чорабинӣ тавонист ки қалбҳоро бо ҳам пайвандад ва муддати 3 рӯз, яъне аз санаи 31 июл то 2 август намояндагони зиёда аз 18 давлати дунё дар ин марафон иштирок намуданд. марафон дар соҳили ҳафткӯли Панҷакент баргузор гардид. айни ҳол мо қарор дорем дар сеюм кӯли ҳафткӯл. чихе мебинед, чихе манзараи зебо аст, оби мусаффо, салқин, бисёр одамон сарҷам шуданд ва мақсади сарҷамии мардуми чӣ Тоҷикистон бошад, чӣ давлатҳои хориҷ дар он аст ки эко-марафон ташкил шуда истодааст бо мақсади якҷо овардани инсонҳои кору фаъолияти ҳар гуна, чӣ устодони донишгоҳ бошанд, чӣ шоирон, нависандагон, чӣ фаъолони ҷамъиятӣ бошанд, бо мақсаде ки ба ҳифзи муҳити зист диққати махсус дода шавад, то мо бетараф набошем, зеро мо ҳар як инсон дар як сайёраи замин зиндагӣ дорем, аз як ҳаво нафас мекашем. ба ҳамун хотир мо дар кадом самт кору фаъолият накунем, мақсадамон бояд ҳифзи муҳити зист, ҳифзи табиат
зебогии ин диёр бошад ва саҳми худро гузорем. барои ҳар нафаре ки онҳоро ин марафон ба ҳам пайваст, муҳимтар аз ҳама омадан ва дидан намудан аз ин макон буд. дӯстони нав, муҳити ором ва муҳимтар аз ҳама ҳавои тоза, ки ҳамаи онҳоро 7 кӯл дорад ва ин кӯл муддати 3 рӯз тавонист шоҳиди тапиши дили зиёда аз 200 нафар бошад. дар ин 3 рӯз қалби 7 кӯл тавонист ки садҳо меҳмонро бо табассум дар хонаи худ ҷо кунад. номи ман ҳанес аст, аз кишвари Белгия ҳастам. имрӯз ҳамроҳи хӯшавандону ҳамсарам ба ин ҷо омадем, то аз табиати зебо баҳра барем ва фардо дар марафон иштирок кунем. ин бори аввал аст ки ман дар минтақаи Кӯҳистон медавам. аз ин рӯ умед дорам ки ҳама чиз хуб мегузарад. тобистони Кӯҳистон воқеан ҷои беҳтарин аст барои саёҳат. на танҳо манзараҳои нотакрор ва табиати афсонавии он дилрабоанд, балки ҳавои ин ҷо низ нисбат ба водӣ хеле салқин ва гуорост. ин ҷо истироҳат кардан хеле хуш аст. обҳои софу хунук низ фаровонанд, ки дар чунин рӯзҳои гарм таровати хоса мебахшанд. табиати ин макон воқеан зебо ва тамошобоб аст ва мо аз будан дар ин ҷо хеле хушҳолем. چقدر وطنی زیبا داریم. در یگان جای دنیا 7 کل 21 کیلومتر نیست. وقتی که از کلوی بالا می اومدم سال گذشته 3 دختر لهستانی خداشون افساد به اودم. من گفتم شما نمیترسون؟ نه تاجیکستان خوب است واقعا نبینه دوخه پیش خیلی نبود. امنیتی تاجیکستان خوب. ساختارهای قدرتی با من خیلی کار میکردن. نان حلال میخورن. یکی از سیاست پیش گرفته دولت تاجیکستان برای рушди сайёҳӣ ин тараққӣ додани сайёҳӣ мебошад ки мани кори мо фоидаша сайёҳӣ мебинам. ман коре ки мо када истодем ба сайёҳӣ. ман сумоя дидед дӯсто омадам бениёд хуб баромад кардам. инҷо парчами 200 давлат, инҷо 200 давлата парчам аз 4 тарафи вай парчами Тоҷикистон. دوستان روز دویمی برگزاری اکاپولو ماراتون بین‌المللی 7 کول دوام دارد و در اینجا باید قید نماییم که زیاده از 200 نفر اشتراکچی است و نمایندگان 18 دولت دنیا آمدند تا شاهد این واقعه تاریخی گردند و ما باید بگوییم که در برابر دو در اینجا دیگر نمود ورزش به مانند گوشتین سومو نیز برگزار گردیده ایستاده است و در طرف دست چپ ما چنانه که دیده ایستاده میان ورزشکاران تاجیکستان، ازبکستان، قرقیزستان و دیگر دولت ها مسابقه رفته ایستاده است و ما برای هر یک اشتراکچی که در این نمود گوشتین اشتراک میکنن، رقابت میکنن، دستبالایی رو تمنا میکنیم بگذار هر یکی آنها موفق باشند. سال جاری در ماراتون نماد نوی ورزش یعنی گوشتین سومو نیز وارد گردید که ورزشکاران را توانست از دولت‌های همسایه به هم آورد. رقابت دوستانه هرچند غالیبان را معین نمود اما یک واسطه دوستی میان ایشان نیز گردید. Я представитель Федерации сумо Узбекистана, Усманов Камол Хашимоглу. Я являюсь, сегодня мы привезли для этого международного мероприятия, марафона. И мы с одной участвовать будем марафон, и с одной мы участвовали уже международный турнир пляжный сумо. В пляжном сумо турнире участвовала команда Таджикистан, Узбекистан и команда Кыргызстан. Сами первое место взяли это команды индивидуальный Узбекистан. Мы поздравляем этих спортсменов. И также второе место команды взял команда Таджикистан. Мы эту команду тоже поздравляем. Очень интересный был турнир. И мы первый раз участвуем на этом турнире. Вот 7 озер. Это нам только туман был, да, вот реально мы сам приехали и видим, действительно, это очень красивое место. Очень мало таких мест, как я знаю, я тоже много мест бываю. Ну, такая красивая, такая мероприятие. Ну, спасибо организатору. Организация очень отличная. Это не просто мероприятие. Здесь много труд, много тяжело работ стоит, мы это тоже знаем. Ну, им удачи, чтобы такие мероприятия много было. Панҷумба ният кардем ки намуди гӯштини сумо сумочиёни дӯстомро барои давидан ман таклиф кардам. Онро пага дар 3 километр медаванд ва намуди гӯштини сумо ман гуфтам як ба халқи Тоҷикистон нишон дем намуди гӯшти барои ки берун аз Тоҷикистон ман мегирифтам. Тоҷикистон бори аввал чӣ халқ дам гирифт, асабум мегӯд, асабум ором шуд. Ама
ҳама миннатдор, ҳама хурсанд, ҳама соҳиби медал, ҳама хушбахт. Асосаш и бахшида ба 35 солаги истиқлолияти давлатамон ва ман бовар кунед 30 сол пеш орзу мекардем ина 30 сол пеш. ба гуштини сумо омадем. Якум бор аст ки мо дар ин марафон иштирок мекунем. Мусофиқат хеле дар сатҳи олӣ мебошад. Гуштингиро аз Ӯзбекистон, Қирғизистон мебошад. یکی از نقشه‌های اساسی این ماراتون تازگی محیط زیست میباشد که طبیعت را باید از پرتوها تازه کنیم. نوابسته از آن که در کجاییم، اما مهم آن که با کمک طبیعت بپردازیم. زیرا امروز او به ما انسان‌ها احتیاج دارد و ما را به یاری دعوت می‌کند. او زبان ندارد، اما ما چشم داریم که اطراف را می‌بینیم و باید در تازگی آن سهم‌گذار باشیم. من بهنازم از ایران هستم. 3 ساله که تاجیکستان زندگی میکنم. از اون جهت که خواستم توی یک برنامه ورزشی شرکت کنم، اومدم اینجا برای دویدن و خیلی خوب بود که توی این برنامه ورزشی به جای اینکه بخوایم بشینیم و حالا وقت رو تلف کنیم و هیچ کار نکنیم، از لذت میبریم از طبیعت، ولی در کنارش هم داریم طبیعت رو تمیز میکنیم و اون حس خوبی که طبیعت به ما داده رو بهش برمیگردونیم. و اینکه حالا 7 کیلو بار دوم هستش میام، اما بار اول فقط برای گردشگری بود. این بار با هدف تمیز کردن طبیعت و اینکه با هدف یک فعالیت ورزشی داشتن برای سلامتی، یعنی دویدن، و در کنارش لذت بردن از طبیعت هم هستش. دوستان، روایت ها اطراف این کوه خیلی مشهور، یعنی 7 کوه، خیلی زیاد هستند و ما امروز برای روایت نیومدیم. ما امروز حقیقت در 7 کوه قرار داریم، یعنی تلویزیون سفینه امروز همشریک همه اون نفرانی هست که در اینجا به طبیعت کمک میکنند. طبیعت همیشه به ما نیاز دارد. این کمک که امروز ما میکنیم، یعنی اون پرتوهایی رو که ما از گرد و اطراف 7 کوه جمع میکنیم، این کمک میکند که طبیعت باز هم خوب سرسبز گردد. و دوستان عزیز، در کجایی که باشه، در کدام منطقه تاجیکستان باشه، در هر یک گوشه جهان اگر باشد، شما همیشه به طبیعت کمک کنید. ماراتون توانست که همه را یک دست برای کمک طبیعت دعوت کند. حالا نوابسته از آن که کی از کجاست، مهم آن که در دست همه خلطه های پلی اتیلنی و همه دست جمعانه در ساحل یکی از کوههای 7 کوه به تازه‌کنی مشغولند. یعنی در دایره چهاربینی اینچنین اکسیون اکولوژی تازه‌کنی ساحل 7 کوه برگزار گردید. Для нас отрадно отметить, что данный международный экополумарафон «7 озер», Seven Lakes, 5-й раз проходит на территории одной из жемчужин Республики Таджикистан, 7 озер. И данная акция, данный международный ивент проводится для освещения проблем экологии и охраны окружающей среды не только в Республике Таджикистан, но и в регионе и на глобальном уровне. На данном 5-м международном экополумарафоне примут участие в количестве более чем 200 участников. За протяжении последних лет мы видим, что количество участников увеличивается с каждым годом, и представительства разных стран из ближнего и дальнего зарубежья также участники увеличиваются. Сегодня в рамках 2-го дня данного марафона мы проводим экологическую акцию, которая называется «Чистота берега» на территории 2-го озера. Она призвана для того, чтобы мы посредством участников, наших международных спортсменов, наших организаторов привлекли внимание общественности на национальном и глобальном уровне к вопросам проблемы бережного охранения к окружающей среде. И сегодня, когда мы провели здесь акцию, действительно, к сожалению, было заметно, что, к сожалению, не все из наших внутренних и международных туристов правильно и бережно и устойчиво относятся к тем природным ресурсам, к тем природным богатствам, которые мы имеем. Но в то же время мы можем отметить тенденцию, что ситуация из года в год улучшается. Агар ҳар як инсон ҳамун хурдагии худша ҳамроҳи худаш дар як пакет гирад ва ҷое ки муносиб аст ҳамунҷа партояд, ҳамин кӯлҳои мо
тоза озода ва хушрӯ мемонанд ва тамоми мардуме ки аз дигар давлат ҳаминҷа мебиёянд сурат мегиранд видео мекунанд дар ҳаминҷа тозагӣ моа мебинанд. худи мо ҳам мисол аз чанд километр дурӣ ҳаминҷа мебиёем ба хотири ҳамин табиату тозагӣ мебиёем. ҳар як одам хурдагии худша ҳадди ақал ҳамун 3-4 баклашка оби менӯшидагиша дар як пакете ки овард ба он пакет гирад ҳамун ҷои муносиб партояд, ман фикр мекунам ки ҳаминҷа тоза мемонад фақат. хоб мана чӣ хеле ки шумо мебинед ҳама ҳамин рӯз барои тозагӣ ҳаминҷа дастҷамона тоза карда истодаем. ман фикр мекунам ки ҳамин аксия бисёр шавад, агар хубтар мешавад. кӯмак ба табиат ва иштирок дар мусобиқаҳои варзишӣ натавонист ки иштирокчиёни чорабиниро аз хушҳолӣ ва рақсу бозӣ дур карда бошад. ин ҷо сарояндагон дар васфи ватану модару ишқ месароиданд ва хориҷиён бошад бо зав арғушт мерафтанд. ҳафтгул намегузорад ки ҳар кас дар соҳили ӯ ором бошад, зеро ӯ офаридаи табиат аст ва инсонро ба табиӣ будан даъват мекунад. табиӣ бошед дӯстон ва ин лаҳзаҳоро мо ба шумо тақдим мекунем. мо ҳоло шуморо аз само ба тамошои ҳафтгул мебарем. иштирокчиёни марафон нафаси тозаро дар соҳили яке аз кӯлҳо кашиданд ва акнун навбати он фаро расид ки дар соҳили кӯлҳо аз аввал то охири кӯл бидаванд. миёни онҳо мусобиқаи варзишии дав аз рӯи масофаи 3, 10 ва 21 километр баргузор гардид ки дар он ҳам занон ва ҳам мардон фаъол буданд. من بیانزاده سیاوش در این مسابقه هفت‌کول باری سیوم می شود اشتراک کردم و در این سال باشد سزاوار جای اول گشتم در مسافه 21 کیلومتر و وقتی دویدن کمتر مشکل بود با فینیش نزدیک شدن کمتر راه دشوارتر بود. خیلی طاقت کردیم، مشق‌های پیداپی هم با مربی خودمون اونها به ما کمک کرد که ما سزاوار جای یکم شدیم. من در این مسافه 21 کیلومتر سزاوار جای دوم گشتم. با من خیلی اینجا وضعی نفس کشی بود و هوا برای ما خیلی مشکل است. ما با رقیبان از دولت‌های دیگر ازبکستان، قزاقستان، روسیه بود. ما خیلی قطعی آنها رقابت کردیم. راه هم خیلی برای ما مشکل بود که چون که پست و بلند بود، اینجا خیلی کوههای بلند دارد. یار دوستای نغز یافتیم اینجا ازبکستان، روسیه، خیتای قطعی رقص و بازی کردیم. اینجا خیلی به ما معقول شد چون که شمال دارد اینجا. آب بازی کردیم. На протяжении 3 дней мы проводили разные акции, разные мероприятия, командообразующие условия были. Мы познакомились с многими спортсменами из разных стран. Хорошо нас поприветствовали, хорошо нас встретили, хорошо разместили. Второй день марафона мы провели экологическую акцию «Очистка территории от мусора, от пластики». Нам это очень понравилось. Желаю всем, чтобы к таким мероприятиям больше подключались люди. Сегодня прошел наш марафон. Мы участвовали в командном эстафете 10 километров, заняли первое место. Нам очень понравилось. Эта атмосфера, это как сказка. Желаю всем, чтобы они приезжали, участвовали, проводили время с пользой. Всем спасибо огромное. Дар ин мусобиқа бори дуюм аст иштирок мекунам. мо дар марафони 10 километра иштирок намуда хушбахтона ҷои аввалро ишғол намудем. Раҳмат ба ташкилкунандагони ин мусобиқа ки бисёр ба мо як имконияти хуб медиҳад барои обутоб додани барои саломатии бадан. Меня зовут Астапова Шахноза, и это мой первый экомарафон. Забег мой 10 километров составляет.
Дорога была довольно несложной, мы пробежали, было очень интересно, виды прекраснейшие, бежишь и просто наслаждаешься этой природой. Действительно, эта инициатива довольно интересная, полезная для всех наших граждан. И я думаю, что это не мой последний марафон, буду участвовать еще. در این مسابقه باری دوم است که اشتراک میکنم و امروز در مسافت 10 کیلومتر اشتراک کرده سزاوار جایی دوم گشتم. Я первый раз келди. Я сегодня бегал 10 километров. Я занял первое место. Ощущение мощно, классно. Отдыхали, бегали. ман аз қазоқистон ба тоҷикистон омадам то махсус дар ин экомарафон иштирок намоям. пеш аз ҳама мехоҳам сатҳи баланди кории кумитаи тадорукотро қайд кунам. ман дар мусобиқаҳои зиёди байналмилалӣ иштирок кардам, аммо то ҳол чунин сатҳи баланди ташкил ва баргузории чорабиниро надида будам. ҳама чиз хеле хуб ба роҳ монда шудааст. ба аз ин бисёр хушҳолам. хушбахтона тавонистам соҳиби медал шавам ва бо дастоварди хуб ба ватан бармегардам. эҳсосоте ки имрӯз дорам бо сухан пурра баён кардан душвор аст. табиати нотакрор, кӯҳҳои сар ба фалак кашида ва фазои ин макон воқеан дилро тасхир мекунанд. ҳафт кӯл ҷои бениҳоят зебост. ҳар кӯл аз кӯли қалбӣ баландтар ҷойгир шудааст ва ин манзараи нотакрор ба инсон таассуроти фаромӯшнашаванда мебахшанд. масири марафон хеле душвор буд. то имрӯз фикр мекардам ки мушкилтарин масире ки тай кардам дар яке аз мусобиқаҳои ӯзбекистон буд ки он ҷо ҷои дуюмро гирифта будам. аммо аз иштирок дар ин марафон назарам дигар шуд. ба андешаи ман душвортарин масири марафон маҳз ҳамин ҷо дар ҳафткӯли тоҷикистон аст. бо вуҷуди душвории роҳ аз иштирок хеле хушҳолам. дар оянда ҳатман боз ба тоҷикистон меоям ва ин дафъа дӯстонамро низ ҳамроҳи худ хоҳам овард, то ки онҳо низ аз ин табиати зебо ва фазои нотакрор баҳра баранд. иштирокчиёни мусобиқаи варзишии сину солашон гуногун буд, зеро варзиш ҳамаро муттаҳид мекунад. ки ҷавону ки пир дигар муҳим нест. муҳим он ки мо шоҳид гардидем ки интихоби тарзи ҳаёти солим барои кӯлагӣ зарур будааст. 65 ба дарондам. من بارو سیم است که در این ماراتون اشتراک میکنم. اما مالکم ورزش سبب فوتبال تا حالا نفرستید. اون دیدید از سمرقند و امیستاد مای سنتر بوم شد پارسال دویم بکتم. با نیاز کردیم که تیار دادیم با رفت آور چایستان در سمرقند برام در ازبکستان برام. ما در اینجا مهمانان ازبکستان کدیمان بودن همشون حیران شدن که با هم سپاسیب گفتن ناز نداروگین برای سالی. آدم قابم میخوام گفتم که دوستی باشیم. هم وقت تاجیکستان و پیش. هرچند ما میدونیم که هر آغاز رو انجام انتظار است، اما این انجام از دیگر انجام ها با کلاگی فرق داشت. اینجا همه آرام بودند، زیرا این آرامی رو به آنها طبیعت بهشت‌سازی تاجیکستان تقدیم نمود. اشتراکچیان مسابقه ها رو در آخر توفه‌های خاطره‌ای انتظار بود و مهمانان خارجی با دستاویز و خاطرات خوب رفتند از تاجیکستان و همگی گفتند با امید دیدار، یعنی باز بعد از یک سال با هم وا میخوریم. زیرا هفت کل دلها رو با هم پیوست و مناسبت ها رو قوی تر نمود و ما هم میگوییم که زنده با دوستی و ورزش و طبیعت تازه و زیبا. دوستان عزیز، ما 3 روز باز مهمانی هفت‌کل افسانوی بودیم و در اینجا شاهد برگزاری اکاپولو ماراتون بین‌المللی هفت‌کل گردیدیم. در رفت این ماراتون بازی‌های ورزشی گوناگون برگزار گردید و ما توانستیم که چهره‌های زیبا را ببینیم. چگونه مهمانان از دیگر دولت‌ها به مانند ازبکستان، قرقیزستان، قزاقستان و دیگر دولت‌ها، یعنی زیاده از 18 دولت مهمانان در اینجا بودند و کلاگی خرسند بودند. از زیبایی‌های تاجیکستان اینو تکرار کلاگی در حیرت بودند و برای شما هم توصیه می‌دهیم که حتما همراه دوستان، عائله و همسبقان خود به اینجا بیایید و از این منطقه از نزدیک دیدن نمایید. خیر دوستان عزیز.